Tere, mina olen Reet Raukas. Olen Ida-Tallinna keskhaigla lastearst. Ma olen lastearst olnud juba 30 aastat. Ja kui messi korraldajad kutsusid mind loengut pidama, siis tekkis tunne, et võiks rääkida tavalisematest haigustest. Ja olgem ausad, miks mul on esimene slaid juba natuke imelik, või see, et ma mõtlesin, et ma ei näinud üldse slaide, et mis ma siis palalikust ikka näin. Aga mul on tunne, et aegalt mõni number võib olla ka silma ja seetõttu on ka mõned slaidid olemas. Ja võibolla kui me pärast poole jõuame ka lööbega haigustele, siis nende puhul ma näitan küll pilte. Et need on, kui nüüd on huvi nende, ütleme, kui mõned on suuremad lapsed, kes võiksid saada ka lööbega haigusi. Aga esimene teema, millest ma tahaksin rääkida, on pala. Küsimus on see, kas palavik on alati haigus. Kas palavikku, kuidas suhtuda palavikku? Kuidas suhtuda üldse kehatemperatuuri mõõtmisesse ja kas peaks mõõtma? Aga tõesti, et minu ema oli kohutavad kuri ja kaebus mu sõbrannadele, kes olid ka arstid, et ma ei mõõda oma lapse palavikku. Ja laps õppis selle peale ära, et üldse vanaemale kraadimine ei ravi. Nii et kraadima peab aegajal, aga mitte paaniliselt. Kodus need, kes plaanivad, kelle lapsed meil on sündimata ja kodus arstikalpi ei ole ja kraadiklaasi ei ole, siis selle võiks küll osta enne lapse sündi. Et mitte hakata siis otsima, kui on laps käes ja esimene haigus käes. Ja siin nüüd, kui vaatate, kust mõõta palavikku. Ja mul on ka küsimus, millist termomeetrit kasutatakse. Et see ongi tegelikult hästi oluline ja võib-olla esimene küsimus. Saada on hästi palju, hästi peeni erinevaid. Võtta laseriga otsaesiselt või infrapunakiirega otsaesiselt. Mõõta kaenalt tavapärase termomeetriga. On olemas kõrvast mõõdetav termomeeter. On olemas see, millega saaks lutina suust mõõta. Siis tuleb tunnistada, et tegelikult, mida peenem, seda ebakindla see kipub olema. Et me teame küll seda, et infrapunakiirega laubalt mõõtes saame tulemuse maru kiirelt. Aga lapsed, eriti väike lapsed, on suhteliselt kõigusoojased. Ja väga tihti nende temperatuur kõigub ka selle füüsilist aktiivsusest, nutmisest, sooja teki alt või soojast vannist või väljavõtmiselt või õuest tulles on midagi muud. Ehk et see lauba termomeeter on leitud, et sobiks temperatuuri hindamiseks vanemale kui 4-aastasele lapsele. Et imikule tegelikult ei ole põhjus sellest termomeetri kojust. Teine, kas siis osta kõrvast mõõdetav või lutina, ka see tuleb hinnata seda, et avaustes on kehatemperatuur kõrge. Nagu te näete, suus, see oraalselt üle 378, et tegelikult on suus normaalne temperatuur 375. Et kui me võtame jälle luttermomeetri või püüame suus sellega hinnata, siis me tegelikult saamegi kõrgema numbri. Samamoodi, tita võis enne süüa või laps võis enne süüa midagi sooja, juua sooja ja pakkuma haiguse ajal sooja juua. Me saame kindlasti selle suutemperatuuri kõrge. Jälle, lutt ei ole väga kindel temperatuuri mõõtmise viis. Kõrvast mõõdetav on tore, sellega võiks saada ka suhteliselt kiiresti. Samamoodi on tegemist õõnsusega, ehk temperatuur kõrvas võiks olla kõrgem. Samas, kui me mõtleme, et üks väga tüüpiline väikelapse ja haigus on keskkõrvakolektik, mis tähendab seda, et üks laps, kellel on kõrv valus, kraadiklaasid kõrvaligi ei lase. Ja taaseks, samas ka selles haiges kõrvas temperatuur võib olla kõrgem, nii et seega selle koha pealt ei ole kõige täpsem. Nii et minu ise soovitus on see, et kasutagem kõige traditsioonilisevaid kraadiklaase. Nendega võtab küll ütleme see vana elahubeda kraadiklaasid kaasa, et analoog piiritusega tehtav. On küll aeglasem temperatuuri mõõtmine, samas on täpsem. Samas ka need kraadiklaasid, millega saaks kaenlalt mõõta elektroonsena, on mõõtmine kiire. Suurema lapse puhul on tore see, et ta piiksatab siis, kui valmis saab. Ehk et see on täpsem, aga ka jälle, mida odavam on kraadiklaas, seda ei ole täpsem.
Nii et siin ei maksa osta kõige odavamat, pigem natuke panustada natuke rohkem ja te saate täpsema kraadiklaasi. Minu tunne ütleb kui seda, et need elektroonsed kipuvad näitama temperatuuri madalamalt. Et nad ei ole, et see, see null punkt läheb paigast ära ja me saame tegelikult nagu numbri madalamalt klapsi. Kust nüüd mõõta? Kaenlalt võidetust. Kui nüüd tegemist on noorema lapsega, kes on haige, kellel on paha olla, kes ei taha, et teda näpitakse, me saame kindlasti pärakust temperatuuri kiiremine. Samamoodi pärakust temperatuur normaalselt on kõrgem, aga tõesti mõõtmiskiirus imiku puhul on oluline ja tegelikult see mõõtmiskoht on täpselt. Suurema lapse puhul on kaenlalune olulisem või tavalisem. Mida me peame meeles pidama? Kui me hakkame lapse temperatuuri mõõtma, siis ta peaks enne olema olnud rahulikult. Mitte nuttes, mitte röökides, mitte ringi joostes, ma ei tea, mitte soojast vallist välja võetuna, aga siis me saame temperatuuri kätte. Ja siis püüame kaenlalt temperatuuri kätte saada. Kindlasti on meeles pidada see, et ühekordne temperatuuri tõus ei ole alati haigustundus. Nagu ütlesin, lapsed on suhteliselt kõigusoojased, on vaja kiiremini sehkendada, on midagi muud vaja teha, me saame selle tulemuse, et nende temperatuur võiks olla kõrge. Temperatuuril on olemas ka oma ööpäevane rütm. Kõige madalam on temperatuur öösiti, südaöö ja hommikul kella 6 vahel. Ja kõige kõrgem temperatuur on normaalselt on õhtukoolikul umbes kella 6 vahel. Nii et kui me hindame laste palaviku või laste temperatuuri öösel hommikul päeval, siis me võime ka seda arvestada, et hommikupoole me saame madalam ongi kohta. Ja kas nüüd alati on vaja palaviku alandada? Tegelikult ei ole. Palavik ei ole halb. Palavik on organismi kaitsereaktsioon. Kui me mõtleme selle peale, et enamik väikelaste haigusi on viirusliku päritolu, siis viirused ei armasta elada kõrges temperatuuris. Ja koos sellega me võime lubadagi laste palavikul kõrgem olla, sest sellega organism võitleb ja surub alla viiruste paljunemist organismis. Palaviku alandamise kuldreegel ainult palaviku suhtes on 38,5 ja üle selle. Kindlasti tuleb aga hinnata seda, kuidas üks lapsest tunneb. Kui me oleme haiged, siis me tunneme ennast halvasti. Ja me näeme ka seda, et üks laps, kes jääb haigeks, on viril, on pahur, tal on võib-olla kuskilt valutab, ta ei oska öelda. Me ei saa aru, miks ta nutab. Ka siis võiks natuke palaviku rohtu anda ainult selleks, et lapsel oleks kergem olla. See võib-olla selle palaviku juures ei olegi 37,7, 37,8, nüüd tal tuu, mida ei peaks alandama, aga lapse üldseisund on nii palju häiritud, et palaviku alandaja teeks ta ju kerge. Ja tuleb meeles teada, et kõik palaviku alandajad omavad ka valuvastast toimet. Nii et ka valuvastu neid samu rohtuseid saab kasutada. Ja siin ongi see, et millal alanda palaviku. Kui laps tunneb ennast halvasti, võtame palaviku maha võib-olla viidi väiksema numbri juures. Kui laps tunneb ennast hästi, ei ole alati ka 38,5 temperatuuri alandamiseks see nullpunkt, millest me peame lähtuma. Kui lapsel on olnud palaviku krambid, mis see tähendab seda, et väga kiirel temperatuuri tõusul lapsorganism reageerib krampidega. Nende laste puhul on põhjust hakata palaviku alandama madala numbri juures, et mitte jõuda selleni, et annaks uuesti kramp. Palaviku krampid on iseenesest hea loomuline seisund, ta küll tundub korrekt, et lapskrampid saab väga ohtlik. Kui me teame seda, kuidas reageerida, panna laps külili, hoida teda rahulikult, siis edasmise eluks selle seisundil ei ole halba võimalik. Aga palaviku krampidega laste puhul siis palaviku alandamist me alustame vahel. Kui laps on olnud eelnevalt mõne kroonilise haigusega, ta võib olla näiteks südamerikke, ta võib olla mõni ainevahetushaigus, siis ka nende laste puhul nende üldseisundi tõttu tuleks hakata palaviku alandama veidi vahel. Mida me palaviku alandamiseks teeme? Esimene asi ei ole üldse vaja rohtu kasutada. Esimene on see, et me peame lubama lapse organismilist soolust ära minna.
Ehk me pakime lapse riidest lahti. Alati tundub ohtlik, et meil on laps haige, oota nüüd paned mähme väele või täitsa paljalt, aga meil on vaja seda, et laps ei kuumeneks üle, vaid tema keha saaks soose ära. Tavaliselt vanaemad, kes ütlevad, oi, sul on läige laps, pane laps teki all. Vastu pidi, palaviku tõusul võtame lapse teki alt välja, et soose saaks ära minna. Ja see on esimene asi. Kindlasti see sama koha peal töötab ka ülehõõr. Võib-olla selleks võib kasutada kas tuasooja vett. Palja lapse puhul kas see nüüd vati tupsu või pehme lappiga, siis tõmbame terve keha üle. Vedelik aurustub naha pinna pealt ja laps jahtub. Traditsiooniliselt meie tingimustes alati on kasutatud ka niukest viina veesegu, ka see töötab. Viina aurustumised naha pinna pealt nii palju kiiremini. Ja kui siis laps on jahtunud, paneme uuest riidesse ja siis tekia. Millised rohtusid kasutada? Meie tingimustes on tüüpiliselt olemas kolm või rõhutame või tavavarane kaks palavikku rohtu, kas paratsetamool ibuprofeen. Kui tegevustad noorema lapsega, imikuga, siis ma soovitan kasutada paratsetamooli, sest seda on olemas küünlapujul. Kui meil on mõne kuule laps, kes sinna maani pole söönud mitte midagi, siis me ei saa tala haiguse ajale ka siirupi ja rohtud. Ehk et ta ja paratsetamooli küünal, seda saab panna peppusse. Minimaalne vahe, kahe küünla vahel on 4 tundi, kui on vaja palavik palandada. Rohupakki peal on jõudnud 6 tundi, aga see on see, mis on tüüp vahe, aga kui meil ka palavik tõuseb väga kiiresti, siis 4 tundi pealt tohib uuesti panna. Ja ühekordne doos, me peaks teama lapse kaalu, on 15 mg. Tavaliselt küünlad on kas 80 või 125 mg. Tuleb tunnistada, et apteekri viimasel ajal pigem annab väikseid küünlad. Sattusin mõni nädal tagas ise apteeki. Minu ees ostis, nüüd vanem lapse saadetud titale küünled ostma apteekis, kui vana laps on. No nii, ei ma anna selle väikse küünlamise. Selle küünlaga, sellel lapsel palaviku alla ei saa. Ei, no vaadake ise, siin pakki peal on öelda, et ei tohi anda suuremat. Ja vaat, ja siis juhtubki see, et kui meil on nüüd 8-9 kuune, kes kipub olema üle 10 kilo, siis tegelikult apteekri annab 80 mg küünla ja ei saa palaviku alla. Ehk et toos peaks olema õige. 15 mg kilogrammi kohta ühekordse annusena. Ja tõesti maksimaalselt kuni 6 korda, mida vähem seda parem. Kui nüüd on natuke suurem laps ja paratsetamooli on lisaks küünlanaemist ka siirupina, mis tähendab seda, et juba laps, kes on ütleme aastane, kes tegelikult ei taha küünlaga talle tepukallale minnakse, temale see siirup töötab kenasti. Aga siirupi puhul ta valati meelestada seda, et toimaeg saab vaeglasemalt kui küünlane. Kui küünalleks imendub pärakust kiiresti, jõuab ereringesse peaaegu nii nagu veeni tehtud rohi, umbes veerab tunniga, siis suukaudu võetud rohu toime saab umbes poole tunniga. Ja kindlasti ei saa me kasutada suukaudud siirupid, et see olukorras, kus laps oksendanud. Kas ta nüüd on oksendanud haiguse tõttu, on oksendanud võibolla ongi okse haigus kallal, ehk siis kindlasti meil ei tööta ka suukaudu rohi. Teine rohi, mida mis saab kasutada, on ibuprofeen. Ibuprofeen, ka jälle erinevate nimede alt apteegis saadava toimeainena ibuprofeen, tema toos peaks olema 10 mg kilogrammi kohta. Ja ibuprofeeni tohiks küll anda 6-tunniste vahedega. Kui me nüüd on olemas laps, kelle tõesti palavik tõuseb väga ägedalt, kellel rohu toimest jätkub ütleme ainult 8-3 tunniks, me saame neid kahte rohtu omavahel kombineerida. Siis te peaks tundma oma last. Ja need, kes on niimoodi, et andsite paratsetamooli, ütleme täna kell 12 ja kella 3 on juba uuesti palavik üle 39. Me võime anda teise doosina, teise rohuna ibuprofeeni, ehk kahe oma rohukombinatsioon saab anda kiiremini. Aga see on tõesti olukordes, kus palavik kipub väga kõrgeks minema ja siin me võime niimoodi aidata vast. Ja ibuprofeeni ei ole olemas siis küünlane. Tema on ainult siirupi rohuna või ka tabletti rohuna, aga titale tabletti anda ei saa. Selles suhtes samas rohi on täpselt nii efektiivne, kui meil on tõesti näiteks oletatud.
satun külla kohta, kus ei ole siirupile rohtu, on olemas tabetile teha, tabet pulbriks ja lapse sisse seda töötab sama efektiivselt ja doosid. Kui nüüd on olnud laps, kellel on olnud palavikukrambid, siis tavaliselt nendel lastel on kodus olemas ka või nendel emadel on kodus olemas ka diklofenak, ehk rohi, mis on natuke tugeva põletikavastase toimega, aga seda nüüd võib igapäevaselt ei tasu kasutada, aga see on tõesti nende laste jaoks, kellel on siis oht kas siis palavikukrampide saamiseks või palaviku kehva saamiseks. Kas palaviku kohta on jästu tekinud küsimusi? Lapsel ise kuum, aga ta käed elad on külma. Kus, kas ma siis pean lapsi viietuma või... Kui laps on kuum, eks, mida me, miks see lähevad käed elad külmaks, on see, et tüüpiliselt eks haiguse tekitaja viirus. Ja see viiruse toksisest toimest või mürgisest toimest lapse veresoonkonnale on see, et käed elad on, veresoonkonnale on niimoodi ahenenud, et see on tõesti nagu külmad sokid ja kindlad on käeseks. Sellel hetkel me ei saa neid üle hõõrdulast, kui me tahaks enne anda soojust ära, eks kehad hüvi on kuum, kuni on käed ära külmad üle hõõrumine tööta, siis sealt soojust ära ei anta. Ikkagi tegelikult tol hetkel palavikurohi sisse, tõenäoliselt lapsel endal on nii palju ebamugav, et ta tol hetkel tahaks olla soojas. Annad kindlad sokid kätte, sokid ja jalga kindlad kätte, eks? Ja teki sisse, kuni palavikurohi töötama hakkab, veresooned lähevad laiali, siis jääb lahtuvata ja siis võib ka üle hõõruda. Üle hõõrumiste ja rohtudega on ka see, et kui laps on tõesti tuli kuum, me oleme lapse rohu sisse, me samal hetkel võime väga üle hõõruda. Me saame last aidata kuni rohu toime saadumisel. Nüüd ma saan, et teil on olnud kogemus sellega, et lapsel on käed jalad külmad, et kindlasti kui kodus on olemas allergiarohtu, nendel juhtudel on tasult allergiarohtu lisaks palavikurohule anda. Ehk allergiarohi töötab nii palju, et ta nagu võtab veresooned lahti, eks nagu võtab selle viiruse halva toime ära ja palavikurohi saab paremini toime. Ehk et tüüpiliselt kodudes kipub olema sürtek tilkadena olemas, et siis anda koos palavikurohuga ka sürtekid, just selleks, et see veresoonkonna reaktsioon oleks lihtsalt. Korras küsime, et see klassikaline kraadiklaas, et kaua saa hoida? 5 minutit, 7 minutit, 10? Tüüpiliselt ikka umbes 5 minutiga. Eriti kui on kõrge temperatuur, ta 5 minutiga ikka võtab paika ja ongi paigas. Vaatamata, et laps on nii hea. Kaisus hoida natukene, mida iganes teha. Ka elektroonse puhul, kas te teate seda, et pärast piiksu saabumist on tegelikult minuti veel all hoidma? Kus ütleb, et esimese lapsega saame ka selle palli, kraadiklaasi, kõrvastuust, kus iganes. Ja lõpptulemus oli see, et ma ei usu seda, mida ma näen. Ikkagi ma näen selline kogu selle tavase kraadiklaasi üle. Ja nii kipubki olema. Ma saan aru, et näiteks lasteaidla vastuvate osakad, kuhu sattuvad, et need lapsed kokku, nende esimene küsimus on see, mis kraadiklaasid on kraadites. Neil on niuke kogemus, et seal mida iganes välja kraaditud ja nende õdepaev alla oma läbi mõõdetud klassikalise ja siis nad ütlevad, et see töötab kõige paremini. Ja tõesti, aga ärge minge liimile, ärge laske teile pähe peale apteekri kõike, mida ta ütleb, et on väga vaja. Ja jätkaks siis natuke nohust. Ütleme, nohude hooaeg tuleb enamasti nohude ja köhade tekitajad ennast viirused. Ei ole päris nii, et läheb merde ujuma ja saab nohu. Aga tuleta teile meelde, et pissukuna on anatoomia. Siin on küll inimene natuke suurem kui see, kellest me täna räägime. Aga nohu tekkimise põhjus on ikka see sama. Ehk et viirus tungib. See on, ma arvan, et järgmine slaid, kus ütles, et viirus tungib organismi nina kaudu. Vaat see mehikeseleks jõudista, eks, siia nina limast kesta välja. Siin ta hakkab palju olema, sõdab aega laias laastus 8-12 tundi. Kuni siis hakkab haigust tekkima ja ega ka nohu on tegelikult kaitsereaktsioon. Limaskestad lähevad turuse, seal siis see viirused paljunevad ja see nohu püüab viirust maha pesta nende limaskestade peal. Ja alati võimalus see, et osa nohus voolab ninas ettepoole välja. Me näeme seda, et nohu tõesti on ninas ja tuleb välja.
kindel, aga väga sageli me näeme ka seda, et nohu valgub tegelikult kurgu poole. Mitte tule ninast välja, vaid tuleb valgub kurku ja väga sageli selle koha peal lastel tekivad köhad. Ja siis nüüd, noh, ütleme selle minust siis parempoolseva pildil on näha veel ka, kuidas siis muu anatoomia tekib, eks kui nüüd see nohu tekib meil siin linna, ta võib palguda siit alla, eks viirused palgudele, sest liiguvad mõne kingmiseid allapoole, tekib põletik keemes suurlaes, siin on ademõigi koht, kui tekib ka siis ademõigi põletikku, viirus läheb veel allapoole, tekib põletik kurus, ja siis ka veel allapool hingamisteedes. Et kõik enamasti, nii nohud kui köhad on ühe haiguse, ühe viirushaiguse erinevalt avatmesvormid. Ja väga sageli esimene on nohu, eks, millele järgnevalt on põhiline köha. Kes siin täna üks ütles, et laps taks lastele juba teine nädal ja nohu köha tuli, eks, keegi siin missil osaleltis. Väga tüüpist on leitud, et meie tingimustes hooajal, see tähendab seda tüüpiselt oktoobrist aprillini, üks laps põeb 6-10 erinevalt viirushaigust. Ja see on täiesti normaalne, et see ei ole ütleme, nõrgestatud organism või ei ole nõrgestatud laps, vaid väga tüüpiliselt meie kliimas nii suure kulk erinevalt viirusi veel laste kallata. Kuna nohu viiruseid, noh, et me tekite, et keskelt läbi loedas üle 100, kuni 200, siis ei teki ka püsivat immuunsust. Ehk et me olles põdenud ühte nohu, ei tähenda seda, et kui järgmine viirushaigus saab kalla, et meil on olemas automaatselt juba järgmisele viirushaigusele immuunsus. Küll aga miks täiskasvanu poeb, et ütleme 2-4 korda aastas, meil on lihtsalt suurem kogemus. Meie immuunsüsteem mäletab neid viirusi, mida me oleme põdenud ja see haigus ei ole nii ägedat meil kallal. Aga jah, väga tüüpiline on see, et ka noored lapsed lähevad esimest aastat lastele, põevad koos lastele kõik need nohuhaigused üle. Ega siin ei ole, et see laps saab, vaid ka vanemad ka. Ja väga tüüpiline nohu levitamisel on kontaktpindade. Kui me räägime sellest, et ära aevasta lapsel otse näkku, või teisi kindlasti aevasta lapsed võib-olla niimoodi tõesti nina, olles väga lähedal teine teisele, aevastavad üksteise poole, ka sealt me saame haigust, aga õpetage oma lapsi käsilise. Meie kõige tüüpilisem nohude ja köhade levitamise võimalus on kätte kaudu. Ehk et viirused pindadel püsivad kaua ja katsudes pindu, pannes käsi suhu, pannes need samu mänguasju suhu, millega lapsed oma vahel mängivad, me tegelikult jagame väga hästi viirusi. Ja siis ei olegi lasta, et võimalik mitte viirus saada, isegi kui seal on nagu keelatud ühegi nohuse lapsega kulla, siis kõik need pinnad ju on tegelikult. Õige, ja nii ongi. Aga samas on see, et esimene pool aastat teie lapsel on väga raske. Edasi läheb juba kergemaks, sest ta on olnud kokkupuude, ta on need asjad läbi põdenud ja ta põeb palju kergemini. Ja kui lasteaedas väga tüüpiliselt räägitas, et nohust laste ei tohi lasteaeda tuua, tegelikult laps on palju nakkavad selles perioodis, kus see viirus palju on laske kestab. Siis on 12 tundi enne nohu välja löömist. Sel hetkel, eks viirus on see, mis levib, mida me saame üksteisega vahetada. Juba siis, kui need kollased nohujorud ninast välja voolavad, need lapsed tegelikult on väga vähem nakkavad. Ja ta aevastamise faasis on palju nakkavad ja siis väga sageli ei saagi aru, et me hakkame haigeks jäämeks. Et selles suhtes, et need nohudega on nii ja naa, et me võime küll rääkida, et nohust lasteda viia ei tohi, aga sellega me kindlasti ei hoia ära kõikile teiste laste tervetele küsimise. Aga just see, et ärge lubage ka lastel limpsida poekärust, mis on ka väga hea viirus. Kui te vaadake teine kord, mida lapsed teevad poekärudes, kui panete sinna istuma. Ma saan aru, ma tahaks kuhutada kasvatada kõiki lapsi, aga ma hoian ennast tagasi. Ja nad hoiavad servast kinni, nad natuke limpsivad ja siis nad natuke käed suhu, et tegelikult see on üks väga hea haiguste levitamise koht.
Et pigem on see, et kui te tahate midagi, kuidagi pidi noh, oma lapsi säästa, et käekotti panna valmis näiteks noh, puhastatavate lappide komplekti, et tõmbad poegaru selva enne üle, kui lapse poegaru istuma paned. Aga see niiske salfretti kaitka? Aga on olnud, et desinfitseerivad salfretikud, et tegelikult võiks ju selle võtta, et sellega tõmbad selva üle. Aga kättepesu on hästi oluline. Ja kui me õpetame oma lapsi käsi pesema juba väga varakult, siis me tegelikult suudame ka ühe portsu haigusi ära hoida. Ja täiesti ausalt, me aevastades levitame tunduvalt vähem viirust kui kätega. Ja siis ongi see sama, et 12 tundi viirus paljuneb, 2-5 päeva jooksul siis see nohusümptomid tekivad ja keskelt läbi keskmine viirus lahkub meil maismist umbes nädala kuni kahe. Ja siia juurde siis nohu, mida noorem on laps, seda tõsisem haigus nohu on. Et ikkagi aegalt emadega mures on imikul on nohu, ta on omikul korra aevastas või omikul korra tuli mingit valget sekreeti ninast. Pidagi meil enda ka tekib, kui me öösel oleme ära maganud hommikul, noh, et me natuke aevastad, natuke puhastad nina, on meie nina limas kesk, mille peal on üks väikse ripsmed, on ette näha, püüab kinni tolmuosakese, püüab kinni kõik selle, mis meie ümber levib. Ja see peab organisest välja tulema. Nii et nüüd tavaline valge sekreet, mis võibolla hommikul nii meil kui lastelinast tuleb, on täiesti normaalne on esi ise puhastamise jäsi. See ei ole alati nohu. Nohu, väike lapsel on haigus. Ja sa saadki aru, et lapsel on paha olla ja ta ongi tõsiselt haige. Sageli sinna juurde, siis, kuna siis see tatt valgub kurgu poole, tekib ka köha. Eriti on juba ärritusköha. Köksivad lapsed, tüüpilised on juba tagumine nohu, mis voolab kurgu poole. Ärritab häälepaelu ja ei tule eestpoolt välja, väga raske on ta puhastada, siis sinna ei tööta ka see soolavesi, mida saaks ninna lasta, et nina puhtaks pesta. Ja väga sageli on ohumine lapsi taha süüa. Ja tegelikult on ikkagi on tõsiselt haige. Ja mida siis ravimiseks saab kasutama? Esimene asi, nii nagu iga viiruse puhul, palju juua. Kui laps haiguse ajal ei taha süüa, siis söök ei olegi väga oluline. Ega ise ka, kui haigala süüa ei taha. Ja laste puhul minu mõelest isu on väga hea kriteerium tervise saavamisest. Võibolla alati ei ole veel palavik mööda läinud, aga juba saab, kus lapsel isu on selge. Nüüd hakkab haigus mööda minema, nüüd on kõik hästi. Ja kui ka kunika laps on isutu ja närvus on nii kaval ka tõbi kallal. Aga vedeliku peab joo. Söögiga juhtub, mitte midagi ei juhtu, kui laps paar päeva sööb vähem või ei. Seda ei pea lõppu panema, küll aga joogile. Mida ta on arjunud jooma? Imikud rinnapiima. Rinnapiima tavaliselt tihedamalt ja vähem korraga, sest tohune laps ei saa rinnast väga pikalt imeda. Ja ta tahab regulaarselt väikest portsu saada, mis teeb tavaline imeda kergem ja see aitab ka seda nohu veedada. Suuremal lapsel lubanda siis vett. Võibolla ta juba ei taha vett, siis teha väikest lahjat morssi või mahla. Kui me muidu mahla propageerija ei ole, siis haiguse ajal võibolla ta vaja lihtsalt veele anda värvust, et oleks midagi muud kui puhas vesi. Võibolla ka tee, võibolla meil ravim tee, mida ka laps on harjunud jooma, aga põhiline seda tuleb suruda ja sundida lapsi jooma. Kindlasti ka nohu puhul, nii nagu iga haiguse puhul, tempo maha võtta. Ka lapseleks, et ei pea, kui sa saad aru, et laps on haige, ei lükka teda lasteaeda. Vahest piisab sellest, et 2 päeva kodus ja tegelikult haigus läheb mööda. Ehk see rahu ei tähenda alati seda, et see peab olema moodi rahu. Mina ta mängige rahulike mängukodus. Saab ju lugeda raamatut, saab mängida, istuda legodega põrandal või saab mitte mängida jooksumänge. Aga kindlasti üks 3-aastane, kes on tõbine, ei taha olla voodis pikka. Aga siis ta mõelda seda, kuidas mängida, et ta saaks olla rahulikult ja mõnusalt. Aga mu laps on endiselt kriine, jookseb ringi, ma ei saa midagi teha, sest ta kaavel saada. See on teha. See on kriine.
püüda mängida rahulikult mängida, aga samas vaata, te saategi aru, et kui laps on, ütleme, mida see palavik tõuseb, siis ta viskab ise pikali ja pigem pühendab võib-olla vahepeal seal vaibu kuskil mängu väljaku maaseks. Ja. Just, aga ja. Ja teine küsimus on see, kas võib minna õue või mitte minna. Kui nüüd ütleme suvi ja õues 25 kraadi, miks mitte? Eks, et tegelikult on sul pigem see väsk õht head ja ka näiteks imiku puhul, kes, noh, ütleme, kui ei ole miinus 15 kraadi õues. Kes käib õues magama, sageli me saame aru, et ma paneme ta korralikult magamiskotti, vankrisse, õue magama, ta puhkab palju paremini välja. Ehk et see jahedam õhk võtab ninast turuse maha ja tegelikult see laps puhkab niimoodi, et me saame võimeda täitsa rahulikult ka ilma palavikuta või 37 juures karatud õue magamast. Eks? Et see, et ei pea alati toas istuma selleks, kui nüüd on tõbine laps, aga kindlasti mitte, noh, üritada võtta tempot maha võtta, nii palju kõnnestud. Järgmise, mida tuleb õpetada laste tegema, kuidas tuusa. Ehk et see ei ole üldse mitte lihtne, eriti kui see on nina kinni ja nohu palju. Pigem on see, et me õpetame välja puhumist juba nendel laste, kes on terved. Noh, see võib olla väike kas sulekene või mingi kerge asi, et õpetada seda, et vajutad ühe ninasõrme kinni ja püüa välja puhuda. Püüa mingid asja liikuma panna. Aga kui seda harjutada siis, kui ei ole nina nohune, tuleb pärast see palju paremini välja siis, kui nohu kalla. Sest et nohust last õpetada, et nüüd püüa puhuda nina tühjaks, see on suhteliselt trikki, et see või niimoodi. Kindlasti nohu puhul tuleks jälgida ka seda, et õhk, mida lapsi siin ka võiks olla pigem niiste. Ehk toas võiks olla ka siis niisuti, kui on küttehooaeg ja kodu läheb väga kuivaks. Kindlasti tasub kasutada või on mõttekas kasutada ka inhalaatorit, kui inhalaator on kodus olemas. Ka see, eks mitte ainult ei aita köha puhul, vaid teeb ka ülemse tingamist teeb nii palju niiskemaks, et täit tuleb kergemini välja. Sest ütleme see sama 0,9% soolalahus, kas kumer või füsioloogiline lahus, mida siis apteegist olete ostud. Jälle nohune laps ühe aja hetkel enam ei taha lasta ninna. Ninale läheneda spreiga või tilgutiga. Et siis sellisel juhul töötas pigem inhalaator, ehk et toob seda tatti paremini välja. Täiesti see, et ikkagi, et kui sul on nina nohune, lased füsioloogilist taust ninna, püüata välja pesta, eks, aga kui ta ei tule välja, siis inhalaatoriga niiske jahe õhk ninna, ta teeb võibolla kaugemalt niiskemaks ja toob tahti välja. Et selles suhtes, et siin te peate vaatama, kuidas teie laps nuusat oskab, mis nägu see tatt on, eks, ja kas ta laseb ka, ütleme, selle sama, ütleme, humerispreid üldse ninale lähendada. Sest kui see on nina punane ja valus, siis jälle ta tuleb, eks? Vähe sellest, et on taskurätikuga, jälle ta tuleb spreipudeliga. Siis võibolla patel on lihtsalt see, et sa inhalaatori maskiga lähened ja ei käi selle nina kogu aeg kümpas. Kas nüüd kasutada nina pumpa? Jälle eks asi, mida kindlasti apteekri kõigile imiku emadele pähe määrivad, palju vabandust. Nina pumpaga me saame kätte voolavat. Tatti. Me ei saa kätte seda, mis on veidi paksem ja kaugemal. Ja me pigem väga intensiivse pumpamisega kahjustame nina limaskesta palju rohkem kui käsi väärtunud. Kas see pump on sama halb kui see rinamer või see rinamer on? Ta rinamer on ka vaata, ütleme niimoodi, kui teil rinamer, kui teil on imik, kes ei oska nuusata. Eks siis ta mingis vanuse ja saad aru, et nina on tatti täis, sa tõesti rinameriga tõmbad selle tatti välja. Mis hakkab juhtumuse väga tihti seda mida teha? Eks me püüame läheneda rinnameli otsaga ninale, pumba otsaga ninale, lapse nii, ja siis kus sa selle pumbaga lähed, eks samal ajal üritad nina käiku sisse minna ja ka imeda. Eks seda hetke, et ma nüüd praegu olen ninna ja siis hakkan imema, seda ei ole. Eks. Lähme kuskil limaskesta vastu ja imeme võime vigastada limaskesta palju rohkem koos sellega, kui nesi väärt. Ehk me tõmbame seal limaskesta pealt ära, võibolla kaitsma limakihi ja see limaskesta hakkab tootma uuesti limasele koha kaitsmiseks ja me tegelikult toodame juurde üldse seda hetti koos sellega. Et ütleme, et jälle see kohta,
kui palju imeda, sõltub sellest, et mis moodi teie lapse enese tunne, üldseisund ja kas üldse ime. Et on ikka hoolav nohus, lihtsalt loputan ja lühin ära, et ei pea seda välja tõmmama. Jah, ta ei tee, et niimoodi on. Ta ei saa midagi kertestada. Ei, ei. Et me tee selle nina pesemisega saame kertedada lapse olukorda, sul ei ole kogu aeg näsi nina. Vahetavale aitab ka see, et pesta nägu. Võtad lihtsalt sooja mõnusa vee ja pesed näo puhtas ka koos sellega. Et ütleme, et on niimoodi, et saad see, noh, läheb natuke täit vedelemaks, et pühi niimoodi lihtsalt kõik selle asja puhtaks, et ei lähe tasku etikku vajadus lapsele. Kui meil nüüd on üks laps, kellel on nohu ja kes tunneb ennast kehvasti, siis kindlasti kas palatseda vooli vibuglukeeniga, me teeme enese tunneb parandama. Ja selleks võiks seda täiesti kasutada. Ja mida teada allergialohud? Allergialohud aitavad natuke vähendada ninas turset, ehk nina läbitavus paraneb ja koos sellega siis lapse olemine on kergem. Nii et allergialohtusid nohu alguses kindlasti võib kasutada. Kui me nüüd läheb edasi kõrva juurde. Või ka, ütleme niimoodi, ehk jälle see sama tuletan meelde anatoomiateks. Meil siin oli põletik oli ninas, eks ta ütleb taha, siis selle koha peal on ninane ja vandele padenoid. Jälle, eks mis on nüüd lymfisüsteemi osa, mille rida on see, et ta peaks natuke aitama kaasa haigustega võitlemisel. Kui nüüd adenoid läheb suureks, katab ära kõrva ja nina vahelise käigu, ehk siin on just aki kuulve tõri, ehk see ots läheb kinni, siis väga kergesti nohustegi keskkonnapõletik. Ehk keskkonnapõletik ei teki sellest, et meil laps käib ilma mütsita või midagi muud, vaid keskkonnapõletik tegelikult või tekib sellest, et ninast läheb nohu läbi kuulma tõrve kõrva, et põhjustab põletiku keskkõrvas. Viirus siis ole seda käinud? Jah, pigem ütleme niimoodi keskkõrva põletikest umbes pooled on viirusiku päritelu, teise pool on bakteriaalsed päritelu. Nii et kui me räägime, ütleme, bakteritest, kes võivad tekitada, need on näiteks hemofilus influenza, on pneumokokk, ja moraksella taralis, nendest kahe vastu tegelikult saab vaktsineerida lapsi, et vältida siis keskkonnapõletiku teket. Adenoid on, ma saan aru ka jälle, iga väike lapse ema õudusunenägu või alati on küsimus, kas peaks adenoid ära lõikama või järskuma lapsele adenoid. Adenoid on kõigil olemas, kelle pole ära lõigatud. Adenoidi rida on natuke selles, et ta tõesti osaleb nakkusvastases kaitses. Ta püüab enda sisse haigus tekitajaid, aga ühel ajal hetkel ta ei pruugi hakkama saada selle haigus tekitaja enda sisse haaramisega, läheb ise ka põletikku. Ja jääbki suureks ja siis ta muute vähene ja koos sellega siis kipub tekitama siis korduvaid nohusid või ka nende lastel, kelle adenoid on suur, nohuhaigus ei lähe mööda ja tekib iga nohu puhul, kui kipub tekkima keskkonnapõletik. Ehk et adenoidi ära lõikamise koht on ka siis, kui me tõesti näeme, et näiteks nohu puhul laps ei kuule hästi või kui iga nohu tõesti lõpeb keskkonnapõletikuga või keskkonnapõletik on näiteks üle 4 tükki aastas, siis on vaja mõelda selle peale, et meil on vaja natuke aidata kaasa anatoomiasse. Ehk et adenoid eest ära võtta. Ja kui nüüd siis see adenoid takistab õhuliikumist ninas, siis ta põhjustab ka siis regulaarset või pidevat põletiku hingamist teedes ja tekib siis ärrituskruha üle selle, et tait valgub kurgust alla häälepaeltele ja laps kogabki. Aga on ka haigus, mis on natuke teist tüüpi, mis on ka jälle tegelikult iga väikelapse ema õudusunenägudes, on laringiit. Ehk haigus, mille puhul tekib põletik häälepaeltel, kui me näeme häälepaelateks jäävad selle koha peale, kui me siit põletik läheb ülevalt alla, siis normaalsed häälepaelad on üksed rahulikud ja põletiku korral siis kõri koos häälepaeltaga läheb suuruse. Laringiit on haigus, mis eriti tabab nooremaid lapsi,
keskeltläbi arvestada poole aastasest kuni siis laste alguseni. Ja väga tüüpiline ladengihti puhul on see, et me paneme õhtul magama terve lapse ja tunni paari pärast ärkame selle peale, et meil laps haugub. Ehk et väga tüüpiliselt laringiidi köha on nüüd haukuv köha täiesti teistuse tämbriga meie tavatavalist kühast. On tekinud, miks see haukuv köha just tekib, on see, et häälepaela tahab turuse, õhke pääseb läbi, laps nüüd püüab viia suuremalt survega õhku hingamisteedesse ja tegelikult nagu siis see hingamispuudulikus tekib sellest, et õhk ei pääse, kopsu poole ei pääse hingamisedest läbi. Ja kuna lapsel on siis tavaliselt paha olla, ei jätku õhku, siis veidi suurem laps teab selle peale ka veel närvi või ärritubeks ja ärritus süvendab seda sama hingamispuudulikust üle selle, et sa ei jõua veel vähem hingata või enne seda. Ja nende laste puhul hästi oluline on jälgida just, et need lapsed oleks võimalikult rahulikud, et nad ei nutaks, et see hingamispuudulikus, mis tekib, ei süveneks. Nende laste tavast on ka hääl ära ja enamasti laringiit vähemalt alguses on ilma palavikult. Ehk et näiliselt terve laps haigestub ootamatult, magama panemise järel. Nii see on haigusesse, mis põhjustab siis haukuvalt köha. Kui ma aru saan, kes laps kõik pöösid sellepärast, et ta on unnäkku või sellepärast, et ta on äkki tekkinud? See laringiidi köha on täitsa teissugune. Ta ongi kuiv haukuv. Ta on nüüd, et vaata, kui meil on nohune laps või eelnevalt haige laps, siis tüüpiliselt on see, et ma pean ära magama. Ta oleks 2 tundi maganud ja siis nad köhivad ehe rapsu ja teise rapsu nad köhivad kuskil hommikul vastu ärkamist. Horisontaalasendis see tait, võtme nüüd, kui laps päeva jooksul liigub ringi, siis see nohu, mis on hingamisteedes, valgub kui alla kurgu poole, aga ta köhib selle regulaarselt välja. Liikudes ringi, vaid hingamisteed puhastab endast. Kui ta nüüd on horisontaalselt ehk mahavas asendis, siis see tait valgub hingamisteedesse ja koguneb sinna. Ja siis ühel ajahetkel on vaja ta välja köhida. See on see, tunni kahe pärast tekib märja köha hoogeks, mis lõpeb läkastamiseks, siis on vaja saada hingamisteed puhtaks. Ja siis jälle öösel magab rahulikult ära ja vastu hommikud siis on jälle hingamiseed, et sa kogunen sa tatti nii piisad, et vaja uuesti köhida. Selle köha puhul see tüüpiselt aitab joopi, et seda köha puhul lõpetada, annad lapsele juua, purk, mis köhides muutus kuivaks ja saab ära niisutatud ja köhaga taanduma. Aga läbingiidi puhul siis on see köha on kuiv, kähe, hauku, laps on hääleta, väga tüüpiliselt, sa saadki aru, kuidas siis laps teeb selle nimel tööd, et välja sisse hingata. Noorema lapse puhul isegi võib näha, kas kogu rindkeri lihaskond töötab kaasa hingamisel. Kui see asi toimub esimest korda, siis tegelikult tuleks kutsuda kiirabi. Kui teil on nüüd laps, kellel on või kui teil on kodus olemas inhalaator, siis veel enne võib-olla kiirami kutsumist on see, et paned inhalaatori tööle ja hakkad kohe auru manustama. Aur niisutab hingamisteid, hääle, paelu, see tulse taandub ja laringid taandub. Ja siis kutsud kiirami. Või on teed kaks ühes. Isa ei saa kiirabisse, ema paneb inhalaatori tööle, aga see on see koht, et paanikas ei tohi ka ise minna, või peab kohe aitama. Kui teil nüüd ei ole inhalaatorit kodus, isest töötab ka see, et teha aken lahti ja lasta vahe värskest, minna lahti see akna peale. Jahe öö õhk väga sageli tõmbab ka seda turset hingamisedest tagasi. Turse on siis võib-olla nii suur, et ma meil kõigist kutsu liiga? Võib-olla nii suur, just. Aga ütleme, kui teil on juba 3-aastane, kes saab esimest korda laringiidi ja teil on inhalaator kodus, te saate hakkama, võib-olla ei ole vaja. Aga kui see laps on alla aastane ja te saate esimest korda tekib laringiid, siis pigem on kiirabi koht. Ja siis on see koht, et sageli teha vajab inhalatsiooniks mitte ainult seda soolalahu, mida me tavaliselt inhalaatorisse paneme, vaid on vaja kasutada ka ravimit ja ravimine kasutas adrenaliini.
või noh, kes on IA-l ei vaadanud või arstifilmi, see on see epinefrin, mida kõik seal kogu aeg seda tehakse igal juhul. Seda adrenaliini seal käsimust? Ei, see on retseptirohi. Aga jälle, kui on olnud laps, kellel on, noh, ütleme, kui on laps, kellel on olnud laringiit varasemalt. Väga sageli, noh, ütleme, ta siiski mingis vanuses mõne viiruse peale võib korduda. Eks kõik viirused ei põhjusta laringiidi teket, mõned põhjustavad. Ja samas eelsoodumus on lapsel, kui me teame seda, et praegu jälle paragrippi hooaeg või RS-viiruse hooaeg, et endel tavalist on adrenaliin kodus olemas. Et seda saab ise teha, aga saab, et noh, ütleme, et ei ole põhjust rohtus liigaks juhu koju hankida. Aga nende laste puhul ta võiks kodus olemas olla. Ja kui siis see hingamisteed hakkavad lahti minema, siis tegelikult peab aurutada edasi. Ja väga sageli see ongi paari päeva küsimus ja rohkem ja lapse pärast saad erre. Kui nüüd see turse on väga tugev, siis võib vajada laps ka pretisialooni, hormooni, et seda tuleb rohkem vähendada või kiiremini vähendada. Ja kindlasti, kuna laringiit on viirushaigus, ei vaja antibiootikat. Aga laringiidi puhul põhiline on see, et säilitada rahu, olla ise rahulik ja mitte oma närvi minemisega laste rohkem närvi ajal. Ja käita ja koos sellega siis me saame lapse maha rahustada ja asi panna. Aga noh, mõtleme, et kui te seda situatsiooni näete, peate meeles pidama. Esimese asja on teine auru, rahustan lapse maha ja siis vaatame, mis edasi saab. Me peame kõigevalt aitama last ja siis kukas sündida. Eks? Ma mõtlesin, ma räägin, kui mõnest täppilised haigust, ma ei tea, kas on huvi. Selles suhtes, et ma tegin täpilist haigust. Selles suhtes, et praegu on niisugune hooaeg, kus on niisugust niisugust viirushaiguste gruppi, nagu enteroviirused saada. Need on nüüd erinevad viide gruppi kuuluvad viirused, mille puhul siis enamasti levik on kätte kaudu, käes suhu. Ja vaad need enteroviirusi võib eriti hästi saada läbi mänguasjade, läbi nende samad poekärud, millest ma rääkisin. Ja nende haiguste siis avaldumist aeg võiks olla 2-5 päevani, kuni 2 nädalat. Ja sageli ta võib küll olla nüüd niisugune asümptoomne, aga haigus on kallal. Ja üks on väga tüüpiline väike lastel kulgev haigus, käsi jalg suuhaigus või suu ja sõna läbi, mis on siis koksakiviiruse erinevate tüvede kohustatud. Mille puhul siis enne haiguse avaldumist paar-kolm päeva tekib hakkab rahu tulema haigus. Laps on võibolla veidi isutum, veidi pahuram, võib tulla väike palavik, võib olla natuke kurguvalu, võib olla natuke nohu. Ja selle järel saabuvad siis kohale villid, mis võivad tekida siis suhu. Algul nad on nagu punased laigud, milles siis tekivad villid ja need villid siis lõhkevad ühe laeke. Samamoodi tekib nahalööve suu ümbrusse ja jalad altadele. Ma loodan, et see peaks ole ka ise pilpat uvitava koha peale, et siin on villid. Uskuge mind. Siin samas pöia all, varv all. Ükski muu haigus ei anna ville niimoodi lava jalgadele, biopesadesse, eriti pehmetesse kohtadesse ja suhu. Need villid on tegelikult valusad. Näiteks seda tüüpi lapsed ei taha astuda jalgadele, kui sa oled talle all villid. Ja ka suur himas kesta peal see vill on nii palju valus, et ega need lapsed on ka kehvemad süüjad, sest ei taha süüa, kui suu on valuseks.
Teine sama tüüpi, mis ütleme, koksaki viiruste puhul on haigus, mis löövet on taldadel vähem, aga see kogu see lööve on suus, kuhu tekib siis algus niisugune, siin on erinevas faasis näha neid villa. Tekib vill, mida ümbritseb punane laik ja vaata siis see vill siit sees läheb katki. Ja kui te kujutate ette, et sul on üks suu küljed või suu lagi ja kurk seda tüüpi löövet täis, ilmselgelt see süüa ei taha. Aga ma teen, selle käsisuu jalghaiguse puhul suus on löövet vähem, aga kindlasti on ka. Just vaadata siia, põse sisse võib olla ka hammaste all ligemete peal, võib olla ka tüüpiline suu laes, lihtsalt leegi punased täpid jalgumad hakkavad tulema. Mida teha sellisel juhul, kui meil on saabunud juba lööve suhu? Pidata lasta, et tuleb anda süüa jahedat, libedat. Ma ei saa öelda, mis see alati on, sest lapsed on erinevad. On lapsi, kes näiteks on nõus sööma jogurtit, sest see läheb alla. On lapsi, kelle näiteks ei meeldi happeline. Sa ei saa anda jogurtit, mille sees on mingi happumari. Aga saab võibolla anda midagi, ma ei tea. Kisselli. Tavaliselt ma... Ütleme niimoodi, et teate, nii palju noored ihmised kõik te ei tea, kas söökla, mis selli mäletatakse. Sa olete kunagi selli sööklas saanud, kas on kartud jahu sees. Et tuleb keeta niisugust, mahedast mahlasti selli koos kartuli jahuga. Ehk et see kartuli jahu natuke mähib kinni neid lööbelemente, et sul ei ole nii valus siis. Ehk et mahl kui niisugune ei sobi, aga kis selli sobi. Tõeta kõik uue aja lapsedest, nõukoda, eks sööklas oli kuivatud puuviljadest, kis selgus oli hästi palju tärklis see. See on see asi, mis suu sees olevale villilisel haiguse sobib hästi. Kindlasti ei sobi näiteks karedad leivad või mingi muu karetoid, sest see on hästi valus. Aga sageli laps ise valib, mida ta on nõus sööma. Siin teab lapse valiku aksepteerida. Aga jah, märksõnaks ole jahe ja libe ja juua palju. Aga kuna on tegevust viidu haigusega, siis kõik need asjad paranevad ise. Nakkab. Hästi nakkab, ilgelt nakkab. Minu juurde tulema selline laps, siis tegelikult ma ei tunniks. Teie, kui te puhutu kokku endus ühe lapsega, siis te olete ilmselt ise läbi põdenud selle. Aga kui ta teie juurde tuleb, siis te peaksite ära saada, et järgmest last mitte nakatada. Ja hästi. Ja, ja mõtlen, mina võin kirjada veel üks suvi oli, tavastan minu isa sünnib oli niisugune, kus kõik vanaisa sünnib peale kokku kogunevad meil haigeks jäi, see on juulikuu, eks keset suve, eks esimene laps, kes oli haige, oli aastane, tema olen siis kõrge palaviku, aga viimane, kes selles seltskonnas jäi haigeks, oli vanaisa lapselaps, kes oli 19, kes on häsja keskkooli lõpetanud, nii et kõik lapsed, kes suvisel õue sünnipäeval koos olid, kõik said. Ja ta on tõsiselt nakkav. See tekib immuunsus. Jah. Tüüpiliselt ühekord haigus, jah. Mida ju teile, ütleme, võib olla see, et sa saad teise koksaki tüve, aga siis sul ei tekida nii ägedalt, et annab väikse lööbe suhu, aga mitte niimoodi, et sa oled nii tõsiselt jalust maas, et ei liigu kuskile poole. Aga seda haigust ikka jälle on ja minu arust praegu just, et suvine aeg on nest. Ma tahtsin teile tuule lööbe. Ja teile eelmise kohta veel mingit ravimit ei ole selle sellega? Jah. Ja sa pead anda lapsele valuruhtu, et oleks parem olla. Suhu võib määrida ka näiteks astelpaju üli, eks see on ka niuk asi, mis aitab limaskesti parandada. Või strein ja lasta suhu. Aga ütleme, enne söömist võib anda ka valuruhtu ainult selleks, et vähem valus oleks. Nii, ja siis on üks haigus, mida ikka jälle me kõik kardame või mõtleme või ootame. Eks tuule rõuged, ehk lööbeline haigus. Mille puhul on erinevas faasis lööbe elemente, mis on kogu keha peal, kindlasti tuuletõuge lööbest osavevam juuste vahel. Kui me võtsime, et kas on nüüd tuuletõuge, kas on mõni muu, ütleme see sama enteroviirus, eks vill on kuski keha peal, siis tuuletõuge puhul otsige ikka juuste vahel. Kõrva tagant ühti muud haigust ei ole, mis juuste vahel tuleks. Ja tavaseks
kui nüüd on näiteks lasteaias tuulelõuga hooaeg ja teile on võibolla uus tita tulekul, et siis võibolla oleks mõttekas näiteks see suur laps tuulelõugate vastu ära vaktsineerida selleks, et mitte haigust koju tulla. Tuulelõuga vaktsiin on olemas, tuulelõuga vaktsiin ei ole Eesti vaktsiinide kalendris, aga teatud tingimustel kindlasti on mõttekas vaktsineerida. Või kui teate ise noored inimesed, kes te pole põdenud tuulelõugeid, siis kindlasti enne lapse sündi tasuks ennast vaktsineerida. Sest laste haigusi, kui põdeda, põdeda lapsena ja mitte täiskasvanuna, siis ta on tõsiselt siin haigus. Aga jälle. Pigem võiks selle ära põdeda. Kui ta on teil muidu terve, normaalse immuunsüsteemiga, mitte tõsiselt põde, siis ta võib ära põdeda. Aga väga tüüpiliselt on muidugi see, et millal hakkavad lapsed tuulelõugas seama. Meil on plaanis reiseks, täna lasteaias oli keegi tuulelõugates. Tuulelõuga peite perioda 21 päeva. Meil on plaanis reis kolme nädala pärast parasjagu täpselt, et ta jääb haigeks reisiks, siis pigem on ka võimalus teha kontakti järgselt vaktsineerimist. Kuni siis viie päeva jooksul. Et täna keegi või lasteaeda tuulelõugatega vaktsineerima kõik oma lapsed ära. Aga pigem üks ole see, et kui teatud inimese võib mõelda selle peale, et vaktsineerida. Kas on nii, et tuulelõuge tuleb tagasi? Ei, tegelikult tuulelõuge põetakse kord elus. Et isegi ma vähe täppe, et mõni ütleb, et oi, siis võib uuesti jääda. On see õige? No vaat, minul oli laps, kes põdes kaks korda, aga tema oli karsti lapseks. Tüüpiliselt ikkagi tuulelõuge, kui tõesti varvases lapse eas põdeda väga väheste lööveelementega võib olla tagasi. Aga teoreetiliselt ikkagi põetakse kord elus ja mitte rohkem. Sest immuunsus on püsiv. Nii, kulge, aga ma saan aru, et Katri tahab hakata rääkima, et nad on lõpetama. On küsida järsku veel midagi mõnest muust haigusest, millest me ei rääkinud täna. Aitäh kuulajatele! Aitäh aktiivselt kaasa töötamast! Aitäh teile!